chaka cha 2024 chatha chapita tikukamba tsopano za 2025 koma nkutheka tinali ndi mapulano osiyanasiyana tinakonza zambiri zomwe tingakwanitse mchaka chimenechi. Mu nthawi imeneyi ine mwayi mtumodzi tifuna ticheze ndi anthu osiyanasiyana ndimve kuti kodi 2024 angayikambe motani komanso kuti akonza zotani mu 2025. Ndachitika mwayi kuti munthu ambiri ocheza naye ndi phungu wadera pakati mu mzinda wa Lilongwe, landlord amene wakhala kutisunga ndithu mu mzinda uno wa Lilongwe. Takulandirani ku program yathu. Zikomo kwambiri. Nkhani ndimeneyi kuti tifuna tingowonekerana bwinobwino kuti kodi inu chakachi cha 2024 mungachifotokoze motani? Ndithanana kuti chaka cha 2024 ndi chaka chimene chili nakuti mwayi ku nkhani no yokhuzana zitukuko tikapita makamaka ku Lilongwe City Center kumene ndikuyimira. Mwina nuyo mutati muone ngati kuli dera limene aphungu akhala kunenedwa kwambiri ku nkhani ya misewu ndiye ndi ku area 25 ku area 49 kwa Kauma. Tingonena ni general kuna kuti mu City Center constituency mene mumu nkhani ya mayendedwe makhala vuto moti ndakhala ndikunenedwa ina amene mwina kundijambula ndili pa chitrakitale auti misewu mene makhalira. Komano chaka ichichi cha 2024 ndikunena kuti ndi chamwayi chifukwa chonena kuti mukapita mu City Center siku la lero mupezana kuti pafupifupi madera kapena nena kuti maodi onse mupezana kuti china chake chachikulu ku nkhani ya mayendedwe chachitika. Tiyambe kunena kuti ku Nyamaodi kumene kuli kwa Kauma ku area 12 mukapezana kuti kumene kuchako ngati ku area 12 Mwambo Street sunali nditala msewu wake unalowonongeka kwambiri. Panopa unapakidwa resurface tala ku Mwambo Street pano uliko anthu akuyenda bwinobwino sakudandaula mmene amadandaulira nthawiyo. Mukapita kwa pamakatani kuyambira pamakatani paja kuti mupite pakana ku State House kuzerano ku bridge so limene lamangidwa bwino kwambiri anthu amayenda pene pajapo ulendo umene jawo almost 1 hour. Lerolo tikunena kuti less than 8 minutes ndekuti akuyenda kuchokera pamakatani paja kukafika kwa Kauma ukafika ku State House pakana kubwereraso mukanthawi kochepa. Izizi zatheka mu chaka chimenechi. Komanso mu chaka chomwechi kuti mupite ku area 25 kuchokera ku 25C kupita ku Zenza mukapezana kuti kulitala wabwino pamene tikwanida kwambiri ngati MP ya IG apalibe chimene akupanga panali pansungwi pamene pa nthawi ya mvula ina iliyonse pamakhala zimatope zija zona kuti ngati munthu anavala bwinobwino ndikuti amabwererera pamene papa anthu ambiri akhala akutukwana maboma pamalo pamene pajapo. Koma lerolo mukapitapo mukapezana kuti anthu akugulisa malondawo mosangalala palibenso za matope aliyense oyenda galimoto akuyenda bwinobwino anjinga kuyenda bwinobwino oyenda wapansi palibenso cholira pamene papa pansungi pansika wa Nsunguja tikamadusa kuchokera pa Farmers World. Izizi mu chaka cha 2024 ndiye kuti tamalizisa zimene zozo. Ku Gulliver ndiye inali nkhani yona kuti mukamachokera pa Baptist paja mukulowa nkati mu Gulliver mmapeza na kuti nsewu umene ujawo unaonongeka kwambiri chifukwa chona kuti anthu amathawa ma pothole ku nsewu ja wa Kaunda Road pa Gulliver pa stage paja pothawa pene paja malowa nkati ndipo lowa nkati nsewu wa Fumbi ndiwo maonongeka usati mwazibwana zija. Komano lerolo pamene tikukamba pano 2024 ndiye kuti anthu ayenda mu nsewu wabwino kwambiri. Mwina kapena za misewuzi mwina tirekeze pomwepa chifukwa mwina ndipita ku Nyushire kumene tikupanganso nsewu ngakhala kuti wayima komabe mwina tipite no ku Madio College way amene akuzungulira City Center amene mukaonesesa mpezana kuti a China Aid atipangira ndithu nsewu wa makono nsewu wa pamwamba wona kuti inuyo mutati muyende mwina usiku muzoona ngati kuti muli dziko lina lake la chilendo. Mwina muzoona kuti kodi kunoko tili ku China kapena kunoko kodi tili ku Washington DC kapena ku Tokyo kumene chifanya kuti nsewu wakewo magesi mena kuwalira mbali mukupezana kuti muli moyenda anthu
pakati pa magalimoto awiri ujeni magalimoto awiri kumapita mbali imodzi mbali na isu chimodzimodzi magalimoto awiri pakati pa ndekuti pali ma street lights aja ona kuti akukongolesa maonekedwe a mzinda wa Lilongwe. Ichichi ndi chimene chimakhala chikusowekera ndeno khanga kuti pamene pa sitinati peza ona kuti tikamapita no kuchokera Kanengo kuti tikupita no ku 25 nseuso panopa ndiye ulikalikiliki kukonza kuna kuti someno ujaso ukhale misewu folo andi chichi sichikulekeza pomwepa tikazunguliranso kupita kuchokera ku 25 kupita no paka na pa Bingu Stadium nsewu kupangidwa paka na kumapitirira paka na Mchinji roundabout nsewu kupangidwa una kuti ikhale misewu folo kusonza kuti city center yadala chifukwa kuti ikhalano yoyamba kukhala ndi kuzunguliridwa ndi misewu folo ichichi sichimatheka mbuyo koma ifeyo ndi amwayi pa chimene chichi ngakhale una kuti pa sipamalephera zovuta zina ndizoona kuti chimene chati dandaulisa kwambiri ndi nkhani ya fuel mupezana kuti mukaenda maiko amene atizungulira ku Africa kuno mupezana kuti fuel kwina akudula kumalawi kunoko akuchipirapo ndiye kuchipa kwa fuel kumene kwapangisano kandrama kochepa ka 1% kamene timapereka ku Rose Fund Administration kuti ndrama ija samapite chifukwa fuel wathu nditu ndochipisisa ndeno chimene chichi chapangisana kuti ma project aboma amene yendesedwa ndi chuma chochokera ku Rose Fund Administration ma project amene aima ndino project imodzi imene yaima ndi iyi ya ku Nyuchire chifukwa kumene kuchako muona kuti nsewu tala tayamba bwinobwino ma drainage tinayamba bwinobwino komano kuti tikamalizise bridge limene timafuna kuti timalizise bwinobwino pakali panopa bwezi tuona kuti nsewuja wonse tazungulira pakati takafika pa Gulliver popanda chovuta china chilichonse kulowera pa Shire paja koma lero mpeza kuti nsewuja unaima andi nsewu siku kokha kuno kwathu kunoko ayi ku Lilongwe City Center koma olotipite kunzuzu nkhani yake ndi chimodzimodzi misewu yaima mukapita ku Blantyre chimodzimodzi Rose Fund Administration sikulandira chuma china chilichonse ndiyeno sakutha kunena kuti apange misewu imene chakuti timalizise ndicho dandaulisa china chachikulu chimene tachiona mu 2024 ndi chimene chichiona kuti pali misewu ingapo imene imafunika kuti timalize mwinaso tiyambe ina yasopano yonenaso kuti timalize koma misewu imene iyi yaima chifukwa kuti fuel wathu ndochipisisa ndiyeno sitikutha kuna kuti Rose Fund Administration ilandire makobiri kuti ichite fund ma project ngati amene wawo ndemwamva kukoma ngati phungu mwina mu 2024 mwati ndi chaka chamwayi kukubwera 2025 tsopano ndimenenso mwina chakaso cha chisankho so kwa inu yes mapulani anu tsopano ndotani mapulani ndithu ndi nkhani ngati member of parliament pa zimene timalonjeza zambiri ku nkhani ya misewu ndi zimene tikunena kuti ndachita mwayi chifukwa ngati pali phungu amene akuyenera kuyamikira boma la Dr. Lazarus Chakwera mosogozedwa ndiwo president achakwera ndiye ndineyo Alfred Gia chifukwa misewu yambiri yapangidwa ma bridge ambiri apangidwa mu nthawi imeneyi komanso muona kuti ndrama imene amatipasa ya CDF inakwera kuchokera pa tinene kuti 30 million kukwera paka na kufika 200 million and 200 million imene ikuchita zodabwisa kuma constituency ndinena kuti onse malawi munomo chifukwa kupanda kuti akanati asakweze ndekuti ma project ambiri m'midzimu bweza angokhalira amene amakhalira zaka zonse koma panopa muona kuti mupite dera lililonse mukapezana kuti anthu apanga ma MP apanga zitukuko ndithu zooneka komanso mu chaka chimene chichi cha 2024 nde mwapadera ndithokoze Dr. Lazarus Chakwera una kuti ichichi chatipangisa ifeyo aphungu nyumba ya malamulo kumayendano ndithu monyang'wa kuyenda monyada kuti iyayi ndinacho choloza so zoloza ma bridge ndi nkhani kuti mupite kandi ku 49 uku ku St. Gallen mukapezana kuti kumene kuja ma bridge tapanga kwa Nchoko uko tapanga ma bridge ku area 18 ma bridge tapanga ma bridge ena nkhani ku pogwirisa ntchito ndrama za roads authority ndi mukapezana kuti kuja kwa kauma kumene anthu amamwali
chamwalira kulumikizana ndi State House, chibridge chapamwamba tapanga kumene kuja, chibridge chapamwamba area 18 ndi senti ukuku kuli chibridge chona kuti galimoto imangodusa mbali imodzi yokha amayima, koma pa lerolo mmene tikunena panopa ndi kuti akudusa mabwinobwino. So tikamanena kuti 2024 wabwera ndi zabwino zambiri ndi zimenezo, koma palino zinthu zina zimene tinazikamba kuna kuti timalizise, zimene sitinamalizise. Choyamba ndijendani nakale kuna kuti Roads Fund Administration sikulandira ndrama, ikanakhala kuti imene ikulandira ndrama ndi kuti ma project wa nkirabe kuna kuti ino masiti athu onse kuyambira ku Eastern Region, ku Southern Region, ku Northern Region komanso kunoko ku Central Region, masiti athuwa ndithu akhalonena kuti panopa akwera maonekedwe, akwera muzochitika, akwera muchina chilichonse nkhani ya mabizinesi ndi zina zonsezo akanakwera chifukwa kuti Roads Fund Administration ikupereka ndrama. Ndiye mapulani athu sanathe chifukwa adakalipo, and anthu ma aspirations awo adakalipo. Panopa muone sesona kuti misewu imene tapanga kwambiri zikumakhala ma main road. Panopa kuti muyende kaya ndikuchokera mwina I should go national, mukaona uje national mupezana kuti kuchokera kulilongwe kunoko kupita kumpoto mupezana kuti pakana kunzuzu msewu wonse wa M1 uli kalikiliki kupangidwa. Mupite ku Northern Region kweniko mupeza misewu ingapo ikupangidwa, kusonyeza kuti izizi zofunika kuti zimalizike. Ngonde kuti zimalizike zikuyenaona kuti bomali lipeze ndithu njira yona kuti ndrama lipeze limalizise kuti ma project onse amene ayambawa amalizike bwinobwino. Akamalizika bwinobwino chaka chake chomaliza zimene zizi ndi 2025, kuti pasazakhalenso kulira kapena ona kuti ayi boma ile sinatere chifukwa ena angazamabwera na kuti ayi project iyi tinayamba ndife mwakuti ayi apapa ujeni mene apangira Dr. Lazarus Chakwera pakufunika kuti amalizise. Ndikumalizisa kwake ndi muchaka chimenechi cha 2025 pali nkhani ngati ya maskulu. Kodi maskulu makamaka mtown pali challenge yaikulu yona kuti ana amachuluka kwambiri mkalasi. Kodi makalasi amene wawa akhalebe mene alilimu ena afe timaganizira na kuti boma litapanga policy ndithu ya daladala yona kuti matauni monse kapena kuti mizinda monse bwanji makalasi yake akhale aja amakalasi muchizungu titaona kuti ma upstairs, ona kuti makalasi aujeni ma buildings zake zikhale amwamba. Akakhala amwamba ndikuti malo ochepa apezekana kuti malo aja akugwiritsidwa ntchito ndi ana ochuluka ambiri. Komano izizi zongona kuti tangomanga pa flat malo aja tikamafuna kuti tichite expand malo aja tikupita kumangomaliza malo aja malo ambiri, komano kupezekana kuti makalasi ndochepa. Komano nakhala kuti tikumanga matauni monse tikumanga makalasi osanjikana, kusonyeza kuti kamalo okochepa katha kupezekana kuti kakuchita accommodate ana ochuluka ambiri. Chifukwa nditha kutengerani chisanzo, mukapita pa Chipala Primary School mukapeza kuti pamene pajapo chaka chatha panali ana opitilira 11,000. Ndiye pa 11,000 mukaone makalasi amene ali pamene pajapo ngochepa. Ana akubwera ena masana ena mamawa, koma kumapezekabe kuti ma shift oseo akuzaza kwambiri modesa nkhawa muja. Ndiye mtaunimo pamafunika ndithu kuti tipange njira yapadera yona kuti makalasi amene wawa ana amene akuphunzirawa aphunzire ndithu mu environment yabwino kwambiri, komanso maclassroom onena kuti ali ndi space yokwanira pa mwana wina aliyense, osati kukhala ana koma mothitikana kwambiri olo ena pakana kumaphunzira pasi pa mtengo chifukwa kuti makalasi aja sakukhala okwanira. Ndiye kunkhani ya maskulu tikadakonda kuna kuti mu chaka chimene cha 2025 maganizo asinthe mmene tikupangira, chifukwa anthu akuchoka be kumamidzi akubwera mtauni. Mmene akubwera mtauni ndiye kuti mukuzazana maklasi mujaso, ndiye kuti muzazana chifukwa kuti anthu daily akuberekana, daily akubwera mtauni. Ichichi ndi chimene chikupangisana na kuti maklasi makamaka antauni azikhala ozaza kwambiri. Ndiye tikadapempha boma aliona kuti mu 2025 challenge imene tili nayo makamaka ma cities athu kuti tipange makalasi ndithu abwino amakono komanso space yokwanira. Chimenechi ndi chimene chingapangisana na kuti ana maphunziro antauni akhale apamwamba. Mutha kundivomereza una kuti kakhonzedwe ka ana antauni mwina ndi akumudzi
akupezekana kuti akumakhonza kwambiri ndi ana akumudzi chifana kuti ana akumudzi aja environment yawo ikumakhalabe very conducive kusiyana ndi mmene alili anthu antown. Ndiye kunkhani ya maphunziro ndi meneyo, komanso ku nkhani ya matoilet ndikuti tikuonjezera matoilet akhalenso amakono anthu antown. Nkhani ya zipatala ndiye ndimene mutha kuonesesa ona kuti panopa ma constituency amene tinali nawo mu Lilongwe makamaka tinali ndi ma constituency okwanira 4 okha, koma pano town ya Lilongwe ilino ikhalano ndi ma constituency okwanira 12. Ndiye kuti pa 12 pamene popo nkhani olo ya ukhondo ndiye kuti ndiyofunikanso kuti tichite spread kuti ma constituency monse mukanakhala kuti constituency ina iliyonse mukupezeka chipatala champhamvu chachikulu zikanachita decongest chipatala chathu chachikulu ma referral hospitals kandi pabwaira kandi kupita ku chipatala ku central hospital zimene zizi kunakakhala kuti kukhalano kuzikhala anthu ochepa, komano mukapeza kuti ku central hospital kuja kuli anthu ambiri chifukwa chona kuti kadera kalikonse ka town muno anthu akupita chipatala chomwecho mwa kuti akanamapita zipatala zing'ono zimene zili kuma constituency ena ndi ena. Pamene tikumaliza pali anthu pano ena ndambonsese pano ena amangokuonani 2025 mwina mafuna abwino. Ndifunire mafuna abwino amalawi onse makamaka uku ku Lilongwe City Center constituency komanso kumene nditayimire 2025 chifukwa amene tanena kayo kuti agawa ineyo ndiyimira ku Nankhaka constituency kumene kukunde kuti ndi ku area 30, area 18, area 49 ndi area 51. Kumene kuku tikufuna wina aliyense chaka cha 2025 chabwino komanso chopambana podziwa kuti chaka cha 2024 mavuto amene na ma challenges amene tinali nawo tikhale ngati kuti tayiwala, komano 2025 tiyambe mwasopano and ndi chikhulupiriro chonse kuna kuti mu chaka chimenechi chikhala chaka chopambana ngati tingagwirire ntchito limodzi chifukwa china chilichonse nchotheka, komanso tisamakhale odankhawa na kuti ayi kodi 2025 yo tipanga chani. Aliyense tikagwira ntchito payekha ndikuzisakaniza zimene tagwira zija patokha ndikukhulupirira kuti tikamazamaliza 2025 kumazafika 2026 tizayimba lokoma. Amino ndi Honorable Alfred Gia MP wa Lilongwe City Central kutilongosera ndithu zomwe menajo nena chaka cha 2024 akuli nayi chamwayi pachitika zituko za misewu, koma 2025 akuti sakuyimira pompo pali zambiri zoti amalizitse komanso afotokoza kuti ayi akusuntha pang'ono pamene constituency yawo yagawidwa akayimira mbali ina. Tithokoze ndithu kuti nayi nawo kuti yambira program ineyi tichezenso ndi ena timve kuti kodi 2024 yawo inali yotani komanso akonza zotani mu 2025. Pano tili ndi Asunzika Mvalo omwe ndi principal ku sukulu ya Lilongwe Technical College takulandira nzikomo. Nkhani yake ndimene kungofuna kukambitsana kuti kodi 2024 mungayifotokoze motani. Chaka cha 2024 ife tinganene ngati pa zomwe tikuyenera kupanga kuphunzitsa achinyamata ma skills osiyanasiyana takwanilisa kutero popeza kalenda imakhala ndi matemu atatu. Ndi mchaka cha 2024 tinayesesa kuyenda nawo achinyamata kuphunzitsa maluso osiyanasiyana kufikira temu yachitatu yomwe onsewo anathaso kulemba mayeso aboma ndi ena ndi tikafika apo tikuona ngati kuti chaka chimenechi chinali chopambana nkhani za umisiri kuwapasa umisiri achinyamata komanso namba ya achinyamata amene tinganene kuti tapasa umisiri yakwerako ndi pachimenecho tikuona ngati kuti tinachita bwino. Mwina mungafotokoze kufunika kulipo nkotani pa nkhani yokudza umisiri ndi mwina dziko ngati la Malawi ndi chuma chake. Mudziko mukakhala population kapena tinene kuti gulu ngati la achinyamata lambiri lopanda umisiri sizimakhala bwino. Umisiri nchinthu chofunikira kwambiri ndipo mwanjira ina iliyonse tikuyenera kuyesesa kuwapasa achinyamata amenewa umisiri osiyanasiyana. Chifukwa zikatero zitipangisa kuti achinyamata aja asamangoyenda asamangowayawaya kumapanga zinthu za upandu kapena zosakhala bwino, koma akakhala ndi umisiri uja amaona kuti poyambira ali napo ndipo atha kupanga zinthu zopindulira dziko kupinduliranso miyoyo yawo kuti apeze chuma kuzera mu umisiri umene
tiwapase. Ndi pa chimenecho ndikuona ngati kuti masukulu onse amene amapereka za umisiri ndofunikira kwambiri kuti tichilimike, ndipo achinyamataso akhale ndi kudziwa kuti masukulu alipo amene angawapase upangiri kuti iwo akakhale nzika zodalirika za dziko lathu. Potero ndi kuti even chuma cha dziko lathu chipita patsogolo. 2024 mwina makonza zotani? I mean 2025 so makonza zotani? 2025 tikuchiona chaka chomwe chili ndi mayembekezo, tikuyembekeza zambiri zoti tipange mmenemo. Chimodzi mwa icho ndizo kupitiriza kuwapasa achinyamatawa maphunziro osiyanasiyana mapaderadera, mwina kuwapasanso tingatenge ngati upangiri omusula munthu kuti akhale munthu oyenera ngati nzika ya dziko. Ndi pambali pakuwapasa umisiri timayesesanso achinyamatawa kuwaphunzitsa za maluso a business. Ndi zonsezo mchaka chikubwerachi tiyesesa kuti achinyamatawa asule ndi upangiri onse okwanira pa matupi awo kuti iwo akamachoka m'makoleji muja achokemo ali ophunzitsidwa bwino kuti akapeze zochita za phindu zowapindulira miyoyo yawo komanso kupindulira dziko lathu. Pamene tumaliza kuyeza mwina powafunira chaka chatsopano anthu amene akutsatira programu iyi pano pa radio komanso pa TV, uthenga wanu kwenikweni kwa achinyamata ndi otani pa nkhani zimene zokudza maluso? Uthenga wanga kwa achinyamata ndiwo mafuno abwino, tikuwafunira mafuno abwino mchaka chikubwerachi cha 2025. Achilimike kuti zilipo zomwe zingapangise miyoyo yawo khala ya phindu, ndipo akatero apange zisankho zoyenera. Akapanga zisankho zoyenera ziwapindulira miyoyo yawo, komanso akatero akhala nzika zodalirika za dziko lathu. Ndi achinyamata onse ndikuwafunira zabwino zonse mchaka cha 2025, komanso akhale ndi chiyembekezo kuti iwo akasankha kusankha kwabwino, akasankha zisankho zonena kuti ziwapindulira pa moyo wawo, zimenezozo zapangisa kuti iwo akhale nzika zodalirika komanso zozidalira pa moyo wawo. Chimenecho ndiye chofunikira kwambiri. Mwina langizo kwa iwo nzoti apewe mchitidwe omwe ungaononge moyo wawo, monga kusuta, kumwa mowa ndi zina zimene zimaononga miyoyo ya achinyamata. Apewe kwambiri zimenezozo koma zikhale nzika zodalirika zopanga zinthu zomwe tonse ngati makolo tinganyadire kuti achinyamata athu mdziko muno kupanga zinthu zoti zitinyadirise. Tathokoza kwambiri. Pene monso limitachezera ndi Suzika Mbalo, principal pa Lilongwe Technical College. Lilongwe sura ndi 2024 yawo inali yotani komanso kuti 2025 akonza zotani. Langizo ndi limene kwa achinyamata tiye tikwanitse kupewa zinthu zimene zingatisokonezere tsogolo lathu kapena moyo wathu. Akuti moyo ulipo ambiri, bwana tipange chisankho chabwino, chisankho cha umisiri, ntchito ngati meza luso kuti zitithandizire moyo wathu. Timvenso kwa ena 2024 yawo inali yotani ndipo akonzeka bwanji 2025. Pano tachitika mwayi tindolemekezeka Chingonga nawonso ndithu timve kuti 2024 chinali chaka chotani. 2024 ndikatoli fairly ndithu chinali chaka chabwino ndithu. Sinakumane ndizovuta zambiri, zabwino zinalipo, palipo zabwino zinalipo, zovuta sizingalephere yayi, koma all in all ndikuona ngati chinali chaka chabwino basi. Ndithudi. Mwina ndi ziti zimene munganene kuti inuyo ngati phungu wa nyumba malamulo munakwaniritsa mu 2024? Mu 2024 mumu pamene timayamba January chaka chatha ngati amene akubwerayo, zinalipo zinthu zingapo zimene ndiona kuti mwina tione makhandidati za chitukuko. Chifukwa manga makampeni timakamba kuti mwene mungazanisa ndidzapanga zakuti andi ndidzagwiritsa ntchito bwino ndalama zaboma pambali pa kupanga zitukuko zabomazo zimene timalonjezazo. So kunazoona ndi zitukuko zaboma tayisetsa kupanga kuti zitukuko ngapo ndithu mwanga ngati wena apangira plan mu 2024. Mukudziwa bwino inu mu chaka chimene cha 2024 pamene CDF anayikweza kwambiri. So if I was able kupanga zitukuko patali ndika 30 million mbuyomo 2024 so tatalezerengezedwa mu April mu end March pamene zamba chaka cha boma kuti kuyamba 200 million. Ndithudi tinapanga plan tizikutinatake zimene aganiza kuti iyayi CDF tipanga isi pakakhaza khaso zina tiziyaso panga isi ndiye mawu ake. Ndithudi
ndinganena kuti chaka chipita chiyenda bwino kwambiri kunenapo zachitukuko zimene tapangako. Tamanga chipatala not chipatala koma of course tinamanga chipatala ni CDF, OPD ni CDF, ndiye pambali pa chipatala chimenechi ni CDF yomweyo tinamanganso nyumba ya dokota. Chipatala chanji chimene? Chipatala chimenechi ndi Kwana Kuwawa. Mukosibisa manga Mukwana Kuwawa pa Chisuzi Training Center apo. Ati tamanga nyumba ya dokotalayo, kumanganso nyumba ya chipatalayo, ndi akwa DC anadzabwera. Nikuzoona ndalama imene tazigwiritsira ntchito bwino. Ndiye tidadzapempha kuti pambali pa chitukuko chimene cha CDF ichi timalangaka pambalipa titamanganso maternity kuti azimayi asamakachira kutali. Constituency yanga chipatala chimene chili chodalirika kwambiri ndi Chitedze kumene azimayi amapita kukachira. Koma kunena zoona Chitedzeyo ndi kumbavi pang'ono zipatala zonsezo zili kutali kuti kapanga compare ndi anthu amene amachoka Kwana Kuwawa dera lozungulirana Kuwawa. Ndiye tidapempha anasakala kwambiri imene ndidapatagwiritsa ntchito za CDF mpaka anatipatsanso chipatala chacho cha maternity chimene chatipanga cost 229 million. Pamene chipatalachi chatipanga cost about 30 million. Pa ujeni ya nyumba ya ujeni ya dokotala about 25 million. Ndiye malo mwake zinthu zimene izizi mumachenga kapena kulilonga kumachenga as the name of my constituency. Ndi zinthu zopambana kwambiri kapena chipatala ndi chitukuko chimodzi chimene chiona kuti tiwerenga 2024 tamazitsa chitukuko chofunika kwambiri cha chipatala ndi maternity. Pambali pa chipatala chimenechi tamangaso Nazareth School. Nazareth School awiri imene tamanga kwa Mulo komanso kwa Chagoga. Zimene zozo ndi zitukuko zimene zoti ndi mahiti ndithu a 2024. Komanso wonjezerapo ni CDF yomweyo 200 million ndalama zambiri. Tamangaso ma bridge awiri amene ali ku headwaters kwa kuchalo Njewa. Ching'anga bridge imene atitengera about 15 million something. Komanso Moyo bridge imene atitengera 12 million chakuti. Zimene zozo ndizitukuko zina zimene zapanga mu 2024. Pambali pa chitukuko chimenecho nangasi 200 million ndalama zambiri. Imene chakwera opereka constituency iliyonse. Tamangaso tumalinga nyumba ya office, block ya office pa Ngongonda School imene ikutenga 25 million. Imene yo it's almost done yakhala ngono kuthandi 2. Komanso pambali pa nyumba imeneyi ya block ya office pa Ngongonda apo tikumangaso Nazareth. Ine ndifuna ndikamaza choka nidzachuke ndi kuti at least namanga Nazareth School angapo modelo langapo. Ngati pa nambiri amene amalephera school ma drop outs akafika standard 1 2 3 ndi chifukwa kuti background foundation kumakhala kulibe yabwinobwino. Ndiye tinaona takhala pasi pa DC athu kuti ano tifeti mange mazipatala mauchena ambiri maskulu ambiri ama Nazareth School. Ndiye chifukwa chimenecho kwa Mwanjema tikumakasochani Nazareth School ina imene ikutipanga cost about 24 million. Ndithu imeneyo ili nkati tukalikiliki tikamafika January mwezi January tikatidai mali zapo. Ndiye zina zimene azipanga 2024 mahambali ya zazi chitukuko ndikula kuti tazikwaniritsa ndithu ndi ndalama za CDF. Chipatala chimene chacho cha maternity imene tikuchimanga uku chimenecho tikuchimanga ndi ndalama za DDF. Yes, District Development Fund. Chimenecho ndithu. Yes. And mwina mgwirizano kapena pachizina zachikhalidwe chifukwa akhala MP mbali kuti kupanga chitukuko mufunso khalidwe kuti ndi anthu makhala mwa mtundu wanji. Ndiona ngatinso anthu nakhala nawo bwinobwino pakati pawo sindaso yayi mwina madelena mwina angadandaule kuna ndi maso koma osakhala kwambiri yayi koma nese ndayesetsa kukhala ndi anthu
nopakhala zina zoti yayi zakomiti zija kuti tikhale limodzi aching'onga akandiyitana ndimesetsa kandi mapema sandemu ndimakhala nawo ndithu kandi malilomu ndimakhala nawo ndithu zinthu zimenezonso kuona ngati pakati pathu amazipanga value kwambiri anthu wakhala MP sakuti uzipezeka pambali pa zinthu zina zimene unalonjeza kuti zazipanga komanso amafuna azikuonaona uzikhala nawo pafupi ndeti kuona ngati iyayi tinayeserako ndithu moti zimenezonso kunilipitsa mtima ndithu kwambiri kuti masankho a 2025 akubwerawa mwina akadzaniganizira mabwana amene wete mwina adzanivoteraso ndikuganiza choncho of course it's unpredictable sungangolonjeza kuti udzawina iyayi chifukwa analiponso anthu ena amene adalonjeza kuti iyayi ndidzawina atenso tsokhala ndi anthu koma sizinaende bwino iyayi koma ndikungoganiza chabe imene makhala ndi anthu mpikisano uyinde ulipo mashadow abwera komabe sitikuopa kwenikweni iyayi sikuona kwa chifukwa zimene amafuna anthu ndimadziwa ndithu kuti ndianete pange izi komabe ndine munthu mwina sidathuchira bwino yayi ndithuti anthu amakudziwanisa mwina ngati munthu wa business business ayenda bwanji business bolako ayendako bwino ndithu ngati you talk of which business are talking about munena business yake itiyo imachita business ambiri yomwe mungaona kuti mwina mu 2024 mukhoza kuifotokoza kuti business imene inati kuyendako bwino yes ndi school I have a school business nthawi imene mazalo wawo MP nalidi kuchoka ku school ndiso ndi business ya Ching'onga estate agents. I feel like kuti sizinachitovula kochitudani zabwino zinalipo zovuta zosalephera zinalipo ndithu basi ku skuluku malevu zana anali bwino ndithu ndi abwino bwino chifukwa kuti sikulu ya Athesio mwina ngakhenga tunena ngati tidzitamandira koma ndi sikulu imodzi ya masukulu akuluakulu muno mu Lilongwe imene anthu akabati yayi kuti ku Lilongwe kuno kuli masukulu tidapita ku skulu kutabwera pano Lilongwe sikulu imene tingapite nditi imodzi ya masukulu ena akuluakulu pa Lilongwe pano anthu amayitchula Athens. Athens is one of the biggest schools in Lilongwe. So malevels ana sanachite kusintha kochitudani no ali bwino I've maintained the levels. So izozo ndizoona ndithu ndizozo mavuto ena sangalephere napena pake ndithu ona kuti yayi mwina ngati ku ya primary school ya primary kuma primary ndi secondary ndi primary ku primary alipo ndithu ana komasa chitokhala chitudani ku secondary it's okay mavuto sangalephera koma zikuyenda basi Mulungu akutisamalira basi kubwera ano 2025 ndi chaka choti uli chisankho so uli chamunayamba pokale nkhani mwakonza zotani 2025 pachazimayamba ndi maprimary ndikuganiza nakuwuzikirapo ndithu chimene amafuna anthu aja ndikuti anakuyika pa mpando pambali pa chitukuko kuti achipani umakhala wa mtundu wanji ndiye ndikuona ngati achipaniwo nakhanako bwinoko ndithu sizingalephere yayi zovuta nakhani kuonekera pakati pawo apo ndi apo timayitana teti kumaneni kuli nakasi timapa ndi stage ya maprimary tikachoka maprimary ndeti madzapita ya ma general elections ndiye tione mu April mukani mmalichimo kutodi Mulungu atichita za mtundu wanji koma ningoona ngati kuti nesetsa ndithu mavuto sangalephere alipo ndithu basi ndithu apa anthu amene akutionera kapena kuti mvera uthenga wanu ndotani pamene akukonzekera chaka chatsopano cha 2025 ine uthenga wanga ndiwakuti ngati amene ananivotera ine mukonstituency onse ndikuwafunira zabwino Mulungu amakonda wina aliyense ine Mulungu anandikondera komanso nawonso amakonda simunjira ena ake mwina angakhale nazo zosowa zina zimene mwina zammakomo mwawo zimene angakhale nazo ine ndikukapempherera kuti zosowa zawozo akakwaniritse Mulungu wathu amene amaona zosowa zathu ndithu Mulungu sangalephera kumdalitsa wina aliyense aliyense amadalitsa tiye ndikuone madalitso amene adalitsa nawo komanso kenaka tikampemphe Mulungu wathu amweyo kuti akadalitse moko mwathu ndikukapemphera onse ndikuwafuna zabwino zonse pamene akulu chaka chatsopano pompanochi mwaso mu nthawi ino ya
Christmas ndituti komanso china chimene ndimafuna ndikapemphe yakuti pamene tikulowa mu chaka chimene cha makampeni chichi tikapange avoid zonyozana chifukwa kuti ndo American mulungu chikakhala changa ni changa munthu sanga chilande chakhalanso chawo cha mashauri azangawo ni chawo mulungu sanga atani sanga ati munthu wina sanga alande yayi mukuona koma tonsefe tikaonana ine azichingonga ndikuyesetsa ndimaoneka kuti ndidzawina komanso nawonso akakhalapo azizanga amene sinachoma ino koma akudziwa azizangawo nawonso pakakhala akadziwonanso akudziwa kuti nidzatani nidzawina tonsefe tife otani owina provided tisanyozane yayi tizingoyenda bwinobwino basi komaliza kwake mulungu adzasankha kuti ayi uyu bwerezanso kapena ayili achimweka musabwerezenso yayi azaona tandipo achitepo tidzazoona nthawi iti yomweyo employees yanga tisanamizane agwira ntchito mokwanira mu chaka chimene cha 2024 and mmene mukufunsa kunaka Christmas mapanga chani ma employees anu mapanga china chonse ya ndayesetsa mbali yanga kuti ndikuona ndayesetsa kuti ndayesetsa kutenga maziphunzitsi siningati kufukuza aziphunzitsena ya onse ayi manesetsa ngati manatenga ma headmasters onse amasukulu anga onse amene unayesetsa kuti apite ku Blantyre kenaka cha ku Blantyre nakatenga sukuja pamene pasujupita kuja kumangochi kuchoka ku Lilongwe akwera ndege ma employees anga onse akukwana about 15 amene tinasankha ma head teacher mabasa ma head teacher onsewo ndikuti yayi inu mukapangira kumangochi tikamana kuti business kuenda kubwinoko ku Athens site kuti ndinekha yayi ine ambize inde ku situation koma kuku azipulitsa makhala kutani akugwira ntchito ndiye timapoints imene matokata bwino ticha ku Athens kuti ana azibwera ku school kuti school zikhani ma levels abwino ana school chituka chonchi chifukwa cha ziphunzitsi nesitsa mbali yanga ndithu tinayesetsa kuti ulendo uno timachita chaka nchaka zimenezi ayi Christmas akajere kumangochi koma mangochi wake via Blantyre atsika ndege Blantyre the following day abwereraso Lilongwe flu ndege kugwitsa ntchito ndege onanga zimenezo zina zayani zabadera zoti tinazipanga special it was a surprise they didn't know samadziwa yayi kuti lero chaka chito takwezeka ndege yayi ma takwezeka ndege anthu 15 amene anapita kumangochi kuma via Blantyre kumangochi Blantyre akaenda ku minibus aende na Blantyre monse kujeja Blantyre kenaka akuona kumangochi mama wake amadzabwera so pa ndege 3 o'clock kubwera Lilongwe ndituti ine pempho langa ndakuti ana skulu ayisetse kwambiri chaka chino inde chaka chino tinachita bwino as a school as a day school koma tikulakala kuti pamene tikulowa temu iyi yachiwiri iyi ana ayisetse kuwerenga kwambiri ndi pempho langa ngati akudiva anawo paliponso pena alipo anene ayisetse kwambiri kuti mupeza mapoints abwino munthu 4 ndikulinga kuti awerenga kwambiri komanso makolo tiyendesetse masiku athu na day kuti masiku athu na day manyumbamo nimene matengeka ma boarding kumeneko ndi ana athu asamangogona yayi ayesetse kuwerenga kwambiri kupauzika mayeso a form 4 form 2 yakhale a standard 8 komanso ngakhale ana form 1 ife form 3 ngati mwana ati akachite bwino form 2 ndedi tinena kuti kudikira kodi foundation imene form 1 amachita mwantundu wanji ngati mwana amachita bwino form 1 ndi form 2 amakangudutsa bwino form 3 chimodzimodzi ngati mwana akuchita bwino kwambiri form 3 ndi panopa ndi nthawi imene tikulimbikitsa ana form 4 a form 1 sitikwasiya talimbikitsa ziwerenga ukozeka form 2 imene bwera kutsogolo masa form 3 chimodzimodzi ukozeka form 4 imene bwera ndituti otherwise tafunira wonse makolo amene anasankha kuti mwana awo apititse ku Athens zabwino zonse mu nthawi imene ya Christmas ayi mmene ndimene tachezera ndi Honorable Chingonga kuchokera ku Lilongwe kumachelenga kufotokoza ndithu mmene 2024 yawo inalili komanso apereka malangizo apa kuti 2025 ikubwera ayi ndi nkhani ya ndale nkhani ya kampeni tisanyozane tiye tipikisane ndipo opambana adzavomereza opambana ndipo uyonso amene sanapambane adzavomerezenso kuti sanachite bwino 2030 kuliso chisankho china ine mwa mtumodzi ndathokoza kuna limodzi program imeneyi kucheza ndi anthu osiyanasiyana.